Kha le kipa umin tuni hin Pastor Samuel, ama toh kimuto kit a, Pathen thu a houlimna thei phat pha kanei jeh in kakipah in, chule Pastor pa jong damsel a hitia kimuto kit jal in kakipah in ahi. Kei jong kakipah e. Ahile tuni hin Pathen thu iham, ilungboina ho le midang hon eiseipeh ho, eidoh ho tamtah um jin, en la kiseipeh thei poi. Hiche ho chu themkhat poimo kasah lalai hin dang la. Mihem hi sem tila chu itobang ham, thi thei ham, thi mo ham, ahilouleh mihem kisem dan hi themkhat neiga seipeh thei ding ham? Kipa ume, neidoh a, neidoh ngal ngal ahile kei jong kasei thei chan in sei kating na. Pathen hin mihem hi ama khut tah a leingan a asem ahin. Asem chai a, ahu alhakhum a na. Hiche ahu alhakhum phat a chu mihing khat hung sohdoh ahi ti Christian jousen ihet u ahi. Ahile tulai chun vannoi leiset a hin Satan natohna dungjuiyin mihem hi Pathen sem ahipoi, jonga hung kon ahi ti pou jong asei uvin na. Hiche chu adih thei pon, hiche hi Pathen thu suhkehna dinga thil kigong ahibouvin. Bible vang chun leingan ameh a, tengtah le anahkui a chu ama hu chu alhakhum le mihem hung kisohdoh ahi, ati ahi. Hichan chu nalung-oi nam kasei got dan chu. Ahile, anahhom a alhalut hui itiu chu na. Hiche chu lhagao thi theilou, lim le mel po ham, mi athi ahile lhagao thi theilou khat um e. Mihem kisem dan hi chu, min gancha ho vang chu, lhagao neilou, athi thi tata mihem vang chu, athi jongle lhagao thi theilou khat um e ti tahsan um in, mihem te lhagao chu itobang ham, sem tila itobang a mu thei um am? Tua lhagao, lhagao iti pau hi, Job lekhabu a chun, ihaina hu hi ahi ti chu. O, bung 27 chang 3 a akimun ahi na. Hiche chu Pathen haitheina hu in ijakai ihetthem sah ahi ti ho asei chu. Chea chu haina hu kiti Pakai hu chu na. Hichepa chu lhagao kiti ahin. Hiche Pakai hu toh Pathen in leingan ameh a asempa lim, amit ding, akhut ding, akeng ding ready a asem chai a, chutah chu ahu chu aga lhakhum. Hiche teni chu akimatna ahile mihing khat hung sohdoh ahi. Hiche mihing pa chu ahu chu abei kit ta ahile, amit in jong kho mu thei kit talou. Ana in jong, alunggel jong um talou. Athi ti pau chu ahin. Hiche ahu pa chu hoiya um ahi akihepoi ti chu Bible. Acha, acha, acha. Hiche alhagao ahu pa chu mi athi tengle ahaina hu chu hoiya um hitam? Akihepoi ti chu. Vannoi leiset mite hin ahu alhagao chu vana akal tai atiuva na. Ahivangin Bible chun Thuhilpa bung 3 chang 20 a chun na. Mihem lhagao hi chunglam a akal in, sa lhagao noilam a akal e ti hi, akumsuh e ti hi koin ahet mong am, koimachan ahepoi ati ahi. Hia chu mi athi tengle lhagao hi hoiya um kihelou. Bible chun aimumil ati chu. Lazarus jong chu aimumil tai ti chu Pakai Jesun na. John bung 11 chang 11 a. Aimu tai ati a. Hiche chu kaithou dinga che chu na. Hia chu mithi hi aimu e ati hin. Hiche chu mihem kisem dan, lhagao um dan chu chomcha ahi. Ahile hiche hin dohnom tamtah thei kit nalai hin. Ahi chu ipu ipa ten akhang akhang a kona mi thi ahile lhagao thi theilou khat um e ti tahsan ahin kinei ji a chu na. Hiche hi Bible a umlou, ipu le ipa ten ahin chepiu chu. Amaho thugin chu itobang ham ti jong naga sei. Tilai a ihet dan uva hiche ho, Mizo Kuki te ho tah chu ahile, doi phung, doi hou, june khang iti uva. Pathen na hou dan uva chu. Mi athi thi le, hoilai ham khat a hi um na, mithi kho ti khat hi ana ginchat u ahin. Chea chu alha hi thi theilou. Hoilai ham khat a chu um ji, atahsa leiset a adalha a. Thei ji tulai film a ivet uva na. Alhagao hung lhaidoh ji tabang a khu ana ginchat u chu ahi. Chea chu, dumom pou ana kithot uva na. Juning pou ana pe uva, neh ding ana pe uva lhan khu a. Hitabang ana bol, ana bol pau chu. Christian a ihung lut phat uva hi. Alelhah theilou. Hiche amaho doi houna thutahsan chu ahin kipolut peh uva. Bible chun mithi in imacha hepoi, Pathen jong avahchoi thei tapoi, imacha he tapoi, ati khu na, thilgon jong kichai tai ti khu tahsan jou talouva. Tilai a i thu tahsan ho, thilha ina hou lai uva, i thu tahsan ho chu i kipohlut u cha khu chu. Christian a chu i hin pohlut u. Christian a chu i hin pohlut u. I Bible u thusei chom, i tahsan u chom. Ahivang Christian kihi, chi chu ahung kipatna in kahe. Umdan chu ga kisei be jep nalai le. Christian ihi uva hi chamkim a hetna bukim lhingset a kihung lou. Ajeh chu Bible jong ana kinei lou lai na. Missionary ho ana hung a ahin sei u le Christian ni i min i ga jih lut u a tahsan itobang ham ti jong kihe lou ahi jeh a chu na. Bible sim jong kium lou jeh a chu na. Chia chu na sei chu ga sei jom jing leng na. Nidang lai chu Jesu Pathen hou taute, Pathen oi taute tile, ka oi ding tai tia min asutlut u kichai ta chu na. Chomkhat jou a ipi hung ti mi ti ahile, Pathen houte chun ju don lou ding ahi, ahin tiu le, ju ahin pai mang kit u ahi. Chomkhat jou a chu, kate Pathen houten soma khat jong pe ding ahi, ahin tiu le, soma khat pe dinga kiboi jong tampi kium nalai chu. Pathen haosa a ipi dia soma khat kipe ding ham ti hi kiboina ana um nalai. In hetthem phat uva chu tua soma khat in pe kit ta. I khantou, i khantou. Pi lhing cheh cheh na. Pi lhing cheh cheh na. Tua hi pengthah ngai e, ahin ti kit le pengthah in bol kit u na. Tua hi khantou be cheh. Khantou be cheh. Tua Christian te i khantou be cheh na diu chu, cholngah ni nit angai e ti pa hi ahi kit ta ne. Khantou be kit ding. Khantou be cheh kit ding. Cholngah ni nit angai e ti ho na. Keng kisil angai e, Bible asei e ti ho hi hung hi peh peh in chi hi adet thei lou tamtah um jong le Pathen thu chu hing jing ahi. Chi peh peh ding khangtou tou ding. Ale tua chu, ipu ipa ten lhagao thi thei lou ti chu Bible a um poi e, Bible chu mithi chu mumil ahi, lhagao chu ima he poi. Mi athi phat le hung thou kit ding chu lhagao poi, atahsa mong ahi ti ho jong chu i khantou be cheh hung ngai. I khantou ngai u chu. Tua chu tile chu, alhagao van gam a kal tai e tiu chu. Bible chu sim le, kal nai poi na. Atahsa chu alhagao jao lou chun ahing thei dem? Hing thei lou ding ahi. Lhan khu a kona hung thoudoh khu, alhagao toh hung thou tha lou a le atahsa keu chu thou thei lou ding ahi na. Chea chu a imumil ahi ti Bible chun asei ahi. Acha, acha, acha. Ale che chu kaga geldoh khat um e, ahung thou kit na ti ahile. Tulai a pastor ahilou le, mi vui tamtah in alhagao chu Pa koma nomtah kicholdo tai ti ho jong, mi iha sei chu na. Ale, van langa chu kicholdo mong mong hita hen lang hile, ahung thou kit ding chu lhagao bei a hung thou ding te. Umdan chu leilom hung thou ding ham ti jong chun doh na. Missing kui kui a lom changa hung thou ding ham na ipi ti ham. Ale, umdan chu, atahsa hung thou jong chu khat, lhagao lang lom kit jong le ni. Chom chom um ding dan. Tahsan na chu themkhat vang chu, boi jep dan chu na. Bible sei dungjui chet vang chu a imumil ahin na. Twikhanglen a thi hon, twikhanglen kona hung thoudoh. Lhan khu a um hon, lhan khu a kon hung thoudoh uvin ati ding u. Chi chu van gam a, mi pengthah ho chu van gam a lut pan ding ahi, Pakai Jesu hung ni le. Chea chu tua hi van gam le kai pai pai khat cha um pon ahi. I tahsa toh jong van gam kai ding ahi. Ale o. Hiti khat hi min sei kit un. Mi chu athi, alhagao chu um mong mong hina chu. Ajeh chu Bible a jong kimu e. Hichu themgao Samuel kiti chu athi in. Chuchun leng Saul chu lungkham in na. Atop a chun themgao Samuel athisa chu aga kaithou un ti jong um in. Umdan chu, hiche chu mi athi ahile alhagao chu um mong ahi tia pansa loi um in. Hiche chungchang a kisei khu itobang ham? Hiche thu khu neokhat seisao deu ngai in na. Leng Saul kiti Pathen thaonu ahin, Israel te lah a leng masapen ahin. Pathen amanchah mama jing, akipat til a chu ahoi ahoi chu Leng Saul hi. Ahoi a Pathen Lhagao Theng manchah ahi. Gal jong ajo ji ahi. Ama hin leng ahung hi til a hi, doiphung ho, milim ho ho chu atha ana. Pona dalmang ahi chu. Chea chu, doikungpi jong hi jam a kisel hi chu. Ahile chuphat a chu ama hi Pathen atun ahin, Pathen atun vanga chu, Pathen thusei banga achon kit talou phat a chu Lhagao Theng in adalhah a na. Aleng hina jong kipai manga David leng hung chang ahi. Pal tana sei dia chu. Chuphat a chu ama hi Pathen koma atao le la Lhagao Theng in adalhah ahi ta jeh a chu, lungkham ta, suhna ding hetalou ti tau tin na. Chea chu ama hi doikungpi koma gache chu. Doikungpi koma them, maibi eiho het dinga, het thei dinga chu maibi maiba koma gache. Chu maibi nu chun ana sei ta chu, Nang hin maibi maiba ho natha ji a, doi choi ho natha ji hilou ham, ipi dia kakoma nahung nahim ati ta chu. E, nakicha hih, nakicha hih. Samuel lhagao chu neikoudoh peh teitei in ati a na, aga tao chu. Ahile chua chu hiche maibinu, doi kungpi chun Samuel lhagao chu ahin koudoh peh chu. Chuchu Samuel lhagao tahtah hilou. Amaho maibi, amaho thilbol theina doi, doi thilbol theina chu Samuel lim tabang banga chu khat ahin koudoh a, akihousah chu. Hiche chu Samuel a tahtah ahipoi ti chu iti hetthei diu ham tile, Pathen manchah, Pathen themgao Samuel chu thilha hon anop nop a akoudoh a, anop nop a asollut thei hilou chu. Oh, akoudoh nu chu. Thilha kona na. Oh, acha, acha. Doi kungpi hi ana. Okay, okay. Thilha ho hi a. Hiche thilha ho nu chun Pathen themgao loupi tah khat chu anop le akoudoh a, anop le asollut thei ahipon ahi. Hiche khu Saul lengpa Lhagao Theng in adalhah nunga milim houna agalhu tina ahi chu. Chia hung ho jong chu thilha ho drama tina. Drama, thilha ho drama ahin tho uva na. Mihem te tahsanna chu mi athi le lhagao thi thei poi tahsanna chu asuhdet peh u ti. Asuhdet peh chu. Adih chu. Eden hon a nathi lou hel ding ahi na. Atia nasei pa chu. A proof bolna dinga chu na. Thi lou pi la lhagao hing nalai hi la. Tina dinga chu drama ahin tho uva ahi na. Chu Lhagao Theng in adalhah a, Saul lengpa chu doi kungpi koma chu agache jeh a chu, gal a Pathen in athah ding kiti chu na. Gal a thi chu ama chu. Acha. Ale, hiche hun laiya thilha thilbol theina chu tuni chana jong hi abol nalai hin. Eiho India lama jong film popular mama Karan Arjun kiti ho jong ana um in. Athisa hung thou kit ti ho. Alhagao mama chu na, velpim kit. Chule hiche hi kei jong Moreh a kaum lai chun, mihem te hi athi ahile amumil hin lhagao kiti chu eihon itahsan tabang uva lhagao aumpoi. Bible in lhagao ati chu haina hu, hiche chu ahibouve ti ho hi kasei ahile. Ahipoi. Oja pu ahiloule evangelist pu seikhel khan nate, Kol langa khun gollhang khat aumin. Ama chu apengkul atiu ho chu ahin. Ama chun athusim ahin seile maipia aji acha ana um dan ahin. Ajite ho jong chu ateh tan. Atin, athusim chu ahin sei, ahin sei le maipia ana cheng ahin. Athi in alhagao chu Kol ho lah a chu hung peng ahi, ti ho jong asei in. Hiche chu ken kadonbutna chun, hiche ho hi Pathen a kon hipon tin, itahsan nau hi adih mong ahi nai ti, eisuhdet peh dinga chu Satan mama hung kiche mai ti lama hi kaseipeh chu. Itobang ahi de. Jeh nasei dih a chu. Ahi chu itahsan nau, thi thei poi ti tahsan ho dinga chu Satan in jong na lampi asatpeh ahi jeh na. Proof bolna dinga. Atahsan nau suhdet peh dinga. Atahsan nau chu suhdet peh. Ahi mong nai ti suhdet pehna dinga bol ahin. Eiho Bible tah vang chun hiche chu seilou ahi. Christian te Bible vang chun aphal lou ahi chu. Ahile hiche hin Pakai Jesu Christa thulem ham ahiloule tekah thu ham atah ham Lazarus, Lazarus hilou, Lazar na. Mihaopa le Lazar atiuvin. Ani ni in thi hon tan, khat chu vana, khat chu damun atin. Aumdan chu mi thi ahile, mipha ho chu damun lou, mipha ho chu vana um ngal. Miphalou ho chu damun a um ngal tabang ahi. Ajeh chu tulai cemetery lhan jong huche ahile, pa koma ahiloule, mal ho lah a vang huche ahile, chunglam Jerusalem min loisan tah, ti ho mu ding tamtah kamu in na. Vana pal che ngal tabang a ana sei loi jong um in. Ajo phat le hiche Lazar thusim a kona ho mi tamtah in, mi thi le lhagao vang chu um lai e, ti ho isei un. Hiche khu itobang ham? Amasapen a sei ding hiche khu tekah thu ahi ti ihet masat phot diu kadei in na. Ajeh chu Pakai Jesu khang lai ahin, Israel chate hin seidan jat chom chom, geldan jat chom chom anei uvin. Amaho geldan khat hin sei leng tamtah um in, chuho lah chun khat, mi hausa ho hi Pathen phattheiboh chang ahiuve. Ajeh chu van le leiset neipa chu Pathen ahin. Nei le gou sum le pai neipa Pathen ahin. Hijeh chun ahausat thei a le Pathen alungset jeh a, phatthei aboh jeh a hausa ahi, ati a agel u ahi. Mi vaicha khutdoh ho chu Pathen in alungsetna ahile ipi khut adoh ding ham? Ape ti chu mi, alungset lou jeh a genthei ahi ti concept khat na anei u ahi. Chea chu mi vaicha kiti chu Pathen in alungset lou ahin, alungset louna nana chu vangam jong kai ponte tiu ahi. Mi hausa ho chu Pathen alungset jeh a phatthei aboh a hausa ahin, alungsetna nana chu vangam jong kai ding ahi, atiu ahi. Mi vaicha kai lou ding, mi hausa kai ding ti lunggel khat jong ana nei u ahi. Chea chu Pakai Jesun alunggel u chu alhappi ahi. Nalunggel u chu adih poi. Mi hausa pa athin, meidil a aumin, mi vaicha Lazar chu Abraham angsunga aume. Naginchat lou toh abang poi, ati ti ahi. Oh, sot khat a sei dinga chu. Chea chu meidil a hung ana umsah kit tan, mi hausa pa chu. Apu, Lazar chu hung hen lang, akhut mu a tui hin delhop hen lang, hin vatsah hen, ati na. Ati chu. Tui khut mu a vat khat seh seh chun, meidil a chu nom asah thei ding na. Asahpi thei ding na. Atahsa chu vot jou ding na. Atahsa vot jou ding nam na. Chu hi tekah thu hi akisei. Chuteng tah le, Lazar khut chun meidil a chu hitia ho agabol thei ding nam. Sa behseh lou ding ham na. Gache a gavatsah thei ding nam. Chu chu atahtah a ahithei lou dan akimu na. Chule vangam kai ho chu Pathen angsunga atipi pon, Abraham angsunga ati chu. Abraham angsunga umsah chu. Ajeh chu keiho Abraham chilhah kahiuve tia kisonpi u chu. Chea chu ahet theina diuva chu Abraham angsunga atipi ahi na. Chea chun hithei ponte, tui vot khat jong chu hin choi thei ponte ti le, akhuti le, kasopi pasal nga kanei in ahi, leiset a. Ama chu sol in lang hih in, ati le. Amahon Mose le themgao ho anei nauve, atipi ta chu. Amaho thusei ngailou le, mithi lah a kona kathou kit le kaseipi jongle, ngailou ding ti. Ngailou ding ahi ti chu. Achea chu Mose le themgao ho anei nauve ti chu, Pakai Jesu khanglai a chu Mose ho jong thi ta. Themgao ho thi gam kei ta. Ahile koi ho chu sei ham Mose atina chu. Hiche Bible, Holy Bible hi aseina ahi na. Mose danthu kiti chu Torah atiuvin. Juda bung nga te ho na. Isaiah themgao, Ezekiel themgao, Hosea themgao kiti ho, themgao ho ati na. Hiche Bible, Holy Bible khu anei nauve. Chutung chu ache uva le, hing ding ahi nai, ati. Hiche hi mi athi thi le vangam kaina, meidil chena a seina ahipon, hiche tekah thu ahin, atahtah ahipoi ti chu na. Isei nom a. Kipa me. Ahile tua o, mi masa ho, Adam ho, ahilou le, Enoch ho, ahilou le, Noah ho, Abraham ho, Jacob ho, Isaac ho hi, vana ana um u hitauvem? Mithi masa ho. Amaho jong hi vangam a um nailou ahiuvin na. Thokitna masa nga a um ahiuve. Akicholdo ahiuve. Iti nom uvin ahi. Abraham jeng jong, David jeng jong vana ana kal lou lai na. David ho jeng jong vana kal poi kitin na. Ti chu, Solchahte bung 2 chang 34 ho a na. David jong vana kal poi akitin ahi. Loi khat in vana ana kal chu Bible a mu thei um chu Enoch ho, Elijah ho, chukit phat le Mose ho ati in. Chu chu dih ham dih lou ham chu kahe dih pon. Henge, chu vang chu hing sanga vana kila um in, Elijah jong um in, Mose jong um in na. Ahing changa vana kila ho hi mithem ho seidan in, Pakai Jesu hung ni le thina tep kha lou hela, ahinga vangam kal ding jong um ding ahi, ti vetsahna ahi. Athi a, Mose thi a vana kalpa hi, mithi ho jong chu thoudoh a vana kal ding ahi ti example dinga na. Ana lah ahi tin jong asei uvin ahi. Ahivang alhangpi khat a vang hi, mi athi thi le vangam kai pai pai ti vang chu umlou ahi. Ahile vangam chu lhagao a kilo ding ham, tahsa kilo ding ham? Loi khat in na, tahsa ahipoi lhagao a ti loi um ji uvin. Kasei jin, vangam kal ding hi lhagao bou kal ding ham, tahsa bou kal ding ham ti kasei jin na. Mi kimkhat in lhagao bou hi jong ati jin. Lhagao bou chu kal ding hile chu kihetto diu hinam jong kihethei lou. Nom jong nom lou maithei, kimaithei tho maithei na. Amavang Bible chun tahsa samjang khat jong mang lou ding ahi tin na. I tahsa tah uva vangam kal ding ihiuvin ahi. Ajeh chu ipi jeh a eihon vangam ingahlel lou ham itile, mitcho hon vangam angahlel nau chu mit anei diu ahitan ahi na. Acha, acha. Elbai hon vangam anga lal nau chu keng anei diu ahi tan. Khut neilou hon khut anei ding ta, tahsa bu kikimsel a um ding ahi jeh a chu nga lal u ahi. Chea chu mit neilou, tahsa neilou, tibah neilou a lut ding chu nom lou ding ahi na. Tua i lei tahsa, thisan le phe le vo chu hilou, van vo a. Van vo a. Acha. Mit le keng eiho chi tabang tahsa mel pu a na, van vo a um ding ahi ve ti chu Bible asei. Alo che hin, tulai a mi thina tamtah aga kiche jeh in, mi hoi na hetthem lou jeh a sei jong chu himai thei khan tin. Nom tah pa koma, mithengte lah jao ta chu, Zion lang e sa uva tia na. Tulai a la bol tamtah ho jong hin asei jin. Mi athi le vana kal ngal a Pathen vahchoi thei tabang a sei loi um in Bible a um a che chu. Ahilou le, amaho lungsuh tu khat ham. Bible chun mithin Pathen avahchoi ji poi ati na. Bung a chang. Psalm 115 chang 17 a. Mithin Pathen avahchoi thei poi ati na. Chea chu Bible in mithin Pathen avahchoi thei poi ati lai a, avahchoi uvin a, la sa uve kiti hi mi alungsuh tu khat asei u hinte, nangma hin doh dan hile na. Hia chu Bible mithi vang chun Pathen vahchoi ngai lou ahi. Thu hi lem tina hi mai chu la. Bible toh kitoh lou a hil tina hi. Ale mi loi khat seidan in Pakai Jesu Christa thingpel a mi ni kikhen beh teni chu khat pa chu Jesu na gam na lhun teng le nei he jing in ati le, tunia kasei peh nei Paradise a um khom ding tai tin. Hiche nia chu Paradise a um khom ding tabang a sei loi. Mi thi ai le vana kalpai ahi ti sei loi in pansatna khat in anei kit u chu. Hichu. Chuong mun tina kija na. Adih chana chu hiche nikho a chu Pakai Jesu chun asei nom pen chu. Tunia kasei peh na hi. Van Paradise a i um ding, i um khom ding ahi, ati. Tuni kho a hi kasei peh na hi, kasei peh nikho hi tuni hi. Khatvei le van Paradise a i um khom ding ahi tina hi chu. Tuni keima, pastor, keima, hiche houlha chan, hiche song hi, date hi la jan in katung e, ati ji bang a khu na. Tuni a hi nang hi kasei peh na hi. Van Paradise a i um ding ahi. Tina hi na. Hiche ni mama le chun i um ding ahi tina hilou. Acha, acha. Ai, hiche chu. Vana ni khat um, khatvei teng la hung um diu chu. Hiche nia chu ana sei peh hi ta. Ana sei peh tina hi chu. Chea chu, ahi, aum pei pei poi ti hetna diu khat chu. Hiche nia chu Pakai Jesu thi ta chu. Amani chu akeng gu akhat boh peh uva thi hon lou lai chu. Mi ni teni thi nailou Pakai Jesu thi ta. Ala hoti le um khom lou lai u chu. Acha, acha. Na, hiche nia chu. Hiche nia chu um khom lou u chu. Abon bon uva thi hileu chun. Aum khom tauve kiti jong le na. Tahsan thei. Tahsan thei khat hi a. Michonse teni chu thi nailou, Pakai Jesu thi ta. Ahile Pakai Jesu chu athi a, avui uva, ni thum nia, Tho. Sunday nia, ni masa nia hung tho chu. Sunday ni hi, athodoh ni hin, cholngah ni hi pon na. Hichea hin hung thodoh tan. Mary chun aga tham go kit in ahile. Mary, nei tham hin, nei tongkha hin, ka pa kom ka lhung nai poi, ati na. Acha, acha, acha. Na, pa kom Ni thum jou nunga jong pa kom lhung lou lai. Ni thum jou a jong pa kom lhung nai lou. Oh. Chule, ni 40 jan 40 leiset a um nalai. Seijui te koma kilah le le a, kimusah le le a. Chua chu ni 40 jouva chu van gam a kaltou pan hi chu. Na, chea chu mi athi thi le van gam a lut poi ti ho cha chun akimu in ahi. Chuteng tah le Pakai Jesu ahung thodoh jong chun. Apon bou adalhan, atahsa pum in ahung thodoh in na. Alhagao bou thodoh ahipon ahi. Atahsa pum tah in ahung thodoh in. Asei uva le Thomas chun agingcha poi. Vetang kikhatna mahai kakhut hi tham in ati, kithamsah uvin na. Pakai Jesu mong mong chu thodoh ahi, atahsa mong mong chu. Tabang a chu eiho jong hi, itahsa mong mong uva thodoh ding ahiuve ti jong kimu thei. Ale o. Khat ga kisei kit nalai le, tulai a mi tamtah revival speaker kiti ham ahilou le, midang dang ho jong hin, kathi in, van langa kache in, vantil ho chun, kalut ding aphal pon kavet le, vah leng lung jeng, thanop um a um ma. Ama chun chesuh kit in, thu na kasei phong kit ding tin, leilam chu kahin vet ahile, thim jen jun jeng. Kalung chu mihon natoupin nakap un ti loi um kit in. Chu ho huipi kit ta dem. Mi chu alhagao chu, chu mo mo um ti ho jong um thei na. Hina chu, Kathi in vangam a kaga chen, hiche pa chu kaga mun. Meitei la jong kaga chen, hiche chu kaga mu e ti um ve ta. A meidil um nailou va, thupi kitan nailou va na. Thupi kitan in tin, akitan chai ta le, meidil la go ding loi kigo pan ding ahi a. Thupi jong kitan nailou va, meidil a gamu jiu jong chu datmo um tah khat ahin na. Mi a vangam Pakai Jesun, Christa thisa ho chu, khatvei le kahung pui ding ahi ve na. Kahung pui diu, ken mun kasempeh nau mun a chu kakoi ding ahi ve tia. Ihung pui nailou va vangam a um tai kiti ho jong na. Asei jiu hi, chu hi Bible toh kitoh lou ahin na. Hiche hi bul le bal umlou khat ahi. Amaho hin alungthim uva amu ho khat asei u ham ti jong hi ginchat um tah khat ahi bou ve. Lamkhat a mithi gamu sese jong um dan chu, eilanga thi a vangam gamu dan toh, sap gam a thi a vangam gamu dan toh, China gam a thi a vangam gamu dan, vangam jong chu mu dan chom chom jong hi kit na. A vangam mu dan u jong chom cheh hi kit na, vangam chu thakhat hile kilom a. Mizoram a chun mi khat athi in vangam a gamun na. Asei dan a chun, in kasauvin, in khom ding chun thing kithing kapouvin na. Thing kithing hoi thei dan dan ati chu vangam a chun na. Chua chun nilhah leng vohcha kakithau ve ti, ati chu vangam a chun na. Acha, acha. Hitabang chu um ahin, vangam mu dan hi jat chom chom. Leiya um laiya alungsuh toh le angaichat lunggel ama. Ama lunggel gel chu na. Amang a. Amang tabang a mu ho chu, amu e. Vohcha jong kakithauvin. Thing kithing ho chu khomin kaneuvin na. Ahi ti, a vangam mu dan asei chu, chu tabang chu ahin, Bible toh kitoh lou ngan chang ahi chu. Kale tuni hin kipa um behseh in, thudoh thei thei chu kaga dong thouvin. Ahile mihem hin, Pathen thu hi kihe jou seng lou ahin la. Bible a imu dungjui le na, ihet dungjui a kisei hin. Hiche chungchang a doh nom le hetchen nom, comment section langa kimuto kit diu hita, chan chun kakipah e.